icyubahiro cy'igihugu mwere imbere. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, akarasi kari imbere yanyu kagizwe n'abagiye kuba abafisiye bato muri Polisi y'u Rwanda, amasibo abaherekeje, itsinda ry'ibendera n'itsinda rya muzika rya Polisi y'u Rwanda. Akarasi kari masibo 10 ahagaze 87 ifunguye. Twiteguye kugenzurwa namwe. Nitwa Chief Superintendent of Police Jean Pierre Kanubayire, umuyobozi w'akarasisi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze, mwaba mwicaye. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, abayobozi b'amasibo, isibo ya mbere wa Officer Cadet George Borora na Officer Cadet Fred Ngoboka. Isibo ya kabiri ni Officer Cadet Clementine Likuze na Officer Cadet Ange Consolé Ishimwe. Itsinda ry'ibendera riyobowe na Chief Inspector Kenneth Karuhanga. Isibo ya gatatu iyobowe na Officer Cadet Veti Mutesi na Officer Cadet Sandrine Umubyeyi Wase. Isibo ya kane ni Officer Cadet Douglas Shirin na Officer Cadet Robert Byiringiro. Uwungirije akarasisi ni Superintendent John Bosco Rurangwa. Isibo ya gatanu iyobowe na Officer Cadet Isaac Mutunzi na Officer Cadet Moses Irakiza. Isibo ya gatandatu iyobowe na Officer Cadet Isibo ya karindwi iyobowe na Officer Cadet Perry Velmont na Officer Cadet Ringeneza. Isibo ya munani iyobowe na Officer Cadet Boas Castro na Officer Cadet Patrick Sanzineza. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, itsinda rya muzika rya Polisi y'u Rwanda riyobowe na Superintendent of Police Ernest Harerimana. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, igenzura yarangiye, turasaba ko akarasisi kereka imbere yanyu. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika.